Hakv^gai, 1375 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Zaangc Tin-Hungh nyei siang-biauv nyei njang-laangc. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Dongh wuov hnoi cietv hlaax 21 wuov hnoi, Ziouv longc douc waac mienh Hakv^gai douc gorngv, da'nyeic yiemc, Oix zuqc naaic Yu^ndaa Deic nyei saengv-ziouv, se Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben, caux Ye^ho^saa^ndokc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh, caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei baeqc fingx. Yiem meih mbuo mbu'ndongx corc zengc haaix dauh duqv buatc jiex zinh ndaangc wuov norm biauv maaih nyei njang-laangc? Ih zanc meih mbuo buatc hnangv haaix nor, meih mbuo mangc buatc maiv ndongc yietc deix wuov norm fai? Ziouv gorngv, O Se^lupv^mbaa^mben aah! Gunv bungx hnyouv. O Ye^ho^saa^ndokc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh aah! Gunv bungx hnyouv. Yiem naaiv deix, yiem deic-bung nyei zuangx baeqc fingx aah! Gunv bungx hnyouv aqv. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Gunv zoux gong, weic zuqc yie caux meih mbuo yiem. Naaiv se meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov zanc, yie caux meih mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac. Yie nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx, maiv dungx gamh nziex. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv nangc lauh yie aengx oix qam nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. Yie nqamv nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. Yie oix nqamv maanc guoqv, maanc guoqv mienh nyei zinh zoih ziouc bieqc daaih. Yie ziouc bun naaiv norm biauv maaih njang-laangc buangv nzengc. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Jiem se yie nyei, nyaanh yaac yie nyei. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Ih zanc naaiv norm biauv nyei njang-laangc oix gauh hlo zinh ndaangc wuov norm nyei njang-laangc. Yiem naaiv norm dorngx yie oix ceix baengh orn. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv. Hakv^gai naaic sai mienh. Yiem Ndaa^li^atc zoux hungh diex da'nyeic hnyangx juov hlaax 24 wuov hnoi, Ziouv longc douc waac mienh Hakv^gai douc waac. 11 yiemc. Hakv^gai gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc naaic gaax zuangx sai mienh leiz-latc hnangv haaix nor gorngv. 12 yiemc. Se gorngv maaih dauh mienh longc ninh nyei lui nzox ziemx cing-nzengc orv, naaiv nzomz oc, nzomz cing-nzengc orv nzormc, zormx oc, zormx cing-nzengc orv zormx jienv orv nyei dorngx yaac buatc zuqc njuov fai njuov fai wuom zuoqc nyei lai fai a'ngunc diuv fai ga'lanv youh fai haaix nyungc. Mbienv nzuonx bung oc. Naaiv Hakv^gai naaiv maaih i yiemc, i zaang. Nyanc hopv wuov deix ga'naaiv ziouc cing-nzengc nyei fai? Sai mienh mbuo dau, Maiv cing-nzengc. 13 yiemc. Hakv^gai aengx gorngv, Se gorngv mienh laaix muoqv zuqc janx-daic, maaih uix aengx muoqv zuqc naaiv deix haaix nyungc ga'naaiv, wuov nyungc ga'naaiv maaih uix nyei. Sai mienh dau, Maaih uix nyei. 14 yiemc. Hakv^gai ziouc gorngv, Ziouv gorngv, Yiem yie nyei nza'hmien naaiv deix mienh caux naaiv deix baeqc fingx m'daaih hnangv naaic. Ninh mbuo zoux cuotv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux ninh mbuo yiem ziec-dorngh ziec nyei ga'naaiv, ziec nyei nyungc-nyungc zungv maaih uix. Nor hlo dauh Ziouv laengz ceix fuqv. Yiem naaiv lungh ndiev maaih Tin-Hungh nduqc dauh laengz ceix fuqv bun mbuo. 15 yiemc. Ih zanc meih mbuo hnamv mangc gaax, yiem ih hnoi mingh oix hnangv haaix nor hnamv mangc gaax. Zaangc Ziouv nyei biauv maiv gaengh maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv kuaaiv. Meih mbuo hnangv haaix nor? 16 yiemc. Maaih haaix dauh mienh mingh taux cui, cutv ndui laaic haih hlaau duqv, cuqv ndui laaic haih hlaau duqv 20 tongv, mv baac kungx duqv 10 tongv hnangv. Mingh taux diuh ongx laaic haih duqv 50 gorngc, mv baac kungx duqv 20 gorngc hnangv. 17 yiemc. Yie bun nziaaux-jorm buonc daaih hoic meih mbuo zuangx nyei a'ngunc, butv latc douz yaac bun duih borqc mborqv. Mv baac meih mbuo maiv nzuonx daaih lorz yie. Ziouv hnangv naaiv gorngv. 17, 18 yiemc, 18 oc. Yiem naaiv norm hnoi mingh se juqv hlaax 24 wuov hnoi, longx nyei hnamv taux liepc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv nyei hnoi, hnamv mangc gaax yiem naaiv mingh nqa'haav oix maaih haaix nyungc cuotv. 19 yiemc. Maiv gunv liemh maiv maaih mbiauh a'ngunc hmei, ngongh nyorx ndiangx, ziqc liouh ndiangx caux ga'lanv ndiangx yaac maiv gaengh cuotv biouv. Yiem ih hnoi mingh yie oix ceix fuqv bun meih mbuo. Mv kang hoc dauh gorngv, Ziouv laengz waac. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih dauh laengz waac bun mbuo, mv baac Ziouv laengz waac oc, bun Se^lupv^mbaa^en. Ziouv laengz waac bun daaih jaax, mv baac bun taux mbuo oc, bun taux mbuo, mbuo yaac duqv nyei. 20 yiemc, dongh naaiv norm hlaax 24 wuov hnoi, Hakv^gai duqv zipv Ziouv nyei da'nyeic nzunc waac gorngv, 21, Oix zuqc mbuox Yu^ndaa nyei saengv-ziouv, Se^lupv^mbaa^mben, Yie oix nqamv mbungh caux ndau. 22, Yie oix mbienv nzengc maanc guoqv nyei weic yaac mietc nzengc maanc guoqv nyei qaqv. Oix mbienv nzengc ninh mbuo mborqv jaax nyei maaz-cie caux zangv maaz-cie nyei mienh. Maaz caux geh maaz nyei mienh oix zuqc daic. Gorqv-mienh yaac zuqc gorqv-mienh nyei gorx-youz nyei nzuqc ndaauv daix. 23, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie nyei bou, Se^an^ti^en nyei dorn, Se^lupv^mbaa^mben aah! Taux wuov hnoi yie oix paaiv meih dengv yie nyei mbuox gunv. Ziouv gorngv, Yie ginv meih daaih. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv gaax hnangv nyei yietc i zaang hnangv.